So, Good afternoon, brothers and sisters. Please kneel for the prayer to Saint Anthony of Padua. O holy Saint Anthony, gentlest of saints, your love for God and charity for His creatures made you worthy when on earth to possess miraculous powers. Miracles waited on your word, which you were ever ready to speak for those in trouble or anxiety. Encouraged by this thought, I implore you to obtain for me. Here mention your request. The answer to my prayer may require a miracle. Even so, you are the saint of miracles. O gentle and loving Saint Anthony, whose heart was ever full of human sympathy, whisper my petition into the ears of the sweet infant Jesus, who loved to be folded in your arms, and the gratitude of my heart will ever be yours. Amen. Our Father who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. give us this day our daily bread and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. Lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Saint Anthony of Padua, Pray for us. Oratio Imperata. Pamibi laban sa bagyo sin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso, sa pagpapasalamat, huli kan mga ngangalasan kan sa imong nilalang. Huli kan sa imong pangataman, sa pagtao mo kan samong mga pangangaipo digdi sa daga, asin huli kan sa imong kadunongan, na nagaantabay kan lakaw kan bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Di kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Di imi nasabotan na sinaotob ang sa imong kabutan na atamanon ang kinaban.
an kapalibutan, nagsasakit huli kan sa mong mga salanggibo, asin ngunya namamatayan mina an padusang balik kan sa mong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos ang labilabing pag-init kan kinaban, huli ka ini, naglalawigan tiginitan, nagdadakola si nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kan bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Di kaming mabibirikan, kundi ika mamumoto na Ama, sa mo kami minahagad ning kapatawaran kan sa mong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang sa mong mga namomotan asin mga pagrugaring sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tawo. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng para ataman kang sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kan kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. San Judas Tadeo. Ipamibi mo kami. Sa ngaran ka naman, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Tukaw po ang gabos. Sa liwat, Diyos marahay na hapon po sa indo mga tugang. Ngunyan, Martes, sa ikasampulong simana sa ordinaryong panahon. Isabay niya to ang mga minasunod na mass intentions. Thanksgiving for the birthday of Alan Ryle and Aison by Venus family. For family reunion by Jesse and Maita Sanorho. Thanksgiving offered by Mr. and Mrs. Roger Vibal, by Africanos family, by Dante and Jeline. Thanksgiving for 27th wedding anniversary by Marivil Insoko and family, and for blessings by Jen and Randy Mangampo. Special intention by Africanos family, and special intention for healing and recovery of John Arner by Marites Orbita. For the eternal repose of the following souls, for the soul of Maria Luisa, offered by Marites D. Serrano. For the soul of Benjamin, offered by Santillan family. For the souls of Ignacio, Antonio, Felipe and all souls by Africanos family. For all souls, offered by Martinez family. For the souls of Nympha, Ricardo, and all souls, offered by Nerma and Gabi Imperial and family. For the soul of Ariel, offered by Kimberly Sagario. And for the soul of Domingo, offered by Joyce Sarza and family.
Matindog na po kita gabos sa pagpuon kan Santa Misa. Sangaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Ang grasya ni Jesucristo ang kagurang nanta, ang pagkamuot kan Dios, asin ang pakisumaro kan Espiritu Santo, mapas sa indo gabos. Asin sa imong Espiritu. Kan nakaaging Domingo sa tuya pong pinagselebrar Pentecostes, palatandaan na tapos na ang Easter season. Ngunya na simana, nagbabalik kita sa ordinaryong panahon. Sa Ebanghelyo ngunya, nagpapagirumdum si Jesus na kita maging dayupot na mga saksi sa arualdaw. Puunanta sa pag-ako kan sa tuyang mga kasalan, nagsasarig sa pagkaherak kan mahal na Diyos. Sarabay kita, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, nagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadji ako, ki Santa Maria, ganay na Virhen, sa gabos na Angeles sa Santos, asin sa indo mga tugang, na ako ipamibi sa kagurangnan tang Diyos. Maherak man lugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawadaan sa tong mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Mamibi kita. O Diyos, ginikanan kan gabos na karahayan, tawan sa mo na namimibi sa imo, nahulikan sa imong pasabong, an mga tama, mamidbid mi, asin hulikan sa imong pagmunda, iyan man sana, gibuhon mi. Huli ki Jesucristo ang kagurang nanyamo sa imong aki, nakaiba mong nabubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Liturhiya kan tataramon. Himateo niyato an enot na babasahon. Ginuno sa ikaduwang surat ni San Pablo sa mga taga-Korinto. Maimbod ang Diyos, sa iya ako minasumpa na ang mga sinasabi mi sa indo bakong paribay-ribay na iyo, asin dai. An aki nin Diyos si Jesucristo na pinagrukyaw mi sa indo, kami ni Silvano asin Timoteo, bakong paribay-ribay an iyo asin dai. Sa iya danay na iyo, si Kristo, iyo ang kautuban kan gabos na panuga na ginibo nin Diyos, kaya huli sa iya, kita minasimbag na amen sa kaumawan nin Diyos. Diyos na nagpapasarig sa mo asin man sa indo dyan ki Kristo. Diyos na naglahid, nagmarka, asin nagtao kantanda, an Espiritu na daranyato sa satong mga puso. Ang tataramon nin kagurangnan. Salamat sa Diyos. Kagurangnan, paliwanaga sa sako ang lalawgon mo.
Kagurangnan, paliwanaga sa sako ang lalawgon mo. Makangangalas an sa imong mga pagbuot, kaya inutog ko, an pagpahayag kan sa imong tataramo nakakaliwanag, minatao nin pakasabot sa mga kablas. Kagurangnan, paliwanaga sa sako ang lalawgon mo. Bukaan sa kong nguso asin mina agrangay ako, hulit na minamaawot ko an sa imong mga tugon, hilinga ako asin kahiraki, siring kang ginigibo mo sa mga namomuot sa imo. Kagurangnan, paliwanaga sa sako ang lalawgon mo. Pamugtakaan sa kong mga lakad susog sa imong panuga, asin di man mangyari sa ko an ano man nakasaalan, an sa imong lalawgon paliwanaga sa imong uripon, asin tukduan sa ko an sa imong mga pagbuot. Kagurangnan, paliwanaga sa sako ang lalawgon mo. Pagrokyaw kan Santo Ebanghelyo. An kagurangnan mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Pagbasa kan banal na ebanghelyo sinurat ni San Mateo. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Si Jesus nagsabi sa disipulos, "Kamo an asin nin daga, kun an asin tumakbang, paanong mapaaskad giraray, dai na magagamit, itinatapok na sa natanganing pagbatayan nin mga tawo. Kamo an ilaw kan kinakban, dai matatago an banwa na yaon sa alituktok kan bukid. An kandila, dai sinusuluan tanganing lukduan, kundi ibinubugtak sa ibabaw kan kandilero, tanganing maliwanagan an gabus na yaon sa harong. Palaada an sa indong ilaw sa atubang nin mga tawo, tanganing mahiling an sa indong marhay na gibo, asin pag umawon an sa indong ama na yaon sa langit." Mga tugang marhay na bareta kan kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Sisay po sa Indo an pagal na sa mga pangakong napapako. Dakulon po kitang nadadangog arualdaw na mga pangako. Halimbawa sa mga politiko, mga advertisement, kung minsan maski nga ni sa satuyang mga kapamilya, mga amigo, mga pangako na kung minsan daininda nagigibo. Mahalaga pong marumduman ta na bakong arog kaiyan an mahal na Diyos. Sabi ninda, tanghali na lang ang tapat. Bako man, an mahal na Diyos, pirming tapat. We heard that in the first reading. The first line of the first reading says, God is faithful, maimbod ang Diyos. Bud sabihon, God does not lie. He does not forget. He does not change His mind. On the other hand, people always change. Their feelings change. Their opinions change. Even people we love sometimes hurt us or break our trust or abandon us. But God is not like people. God is not like that. Pag nagtaram ang Diyos, pirming totoo. Pag nangako ang Diyos, pirmi niyang ginigibo. Dahil siya masabing namumutan niya kita ngunyan, dangan sa aga, ay data ka na namumutan. God's love for us is unchanging, it's constant. Namuot siya sa tuya, kaidto, namuot ngunyan, mamumuot man giraray sa maabot.
Maski nga ni nagkukulang kita sa iya, nagkakasala, nakukulugan ta ang Diyos, daiman giraray ng babaya ang Diyos. Dawa para kasala kita, may kinakaon kita, may trabaho kita, yaunan mga tawong nasa palibot ta, may hinangos kita. God does not abandon us just because we have failed. Maski malingawan ta siya, dai siya nakakalingaw sa tuya. Ay takon arog po kaya ng Diyos na malingawon, siguro kung malingaw kitang magpangadji, mautsan kita. Di ka nangadji, dapat sa imo, day na maghangos. God is not like that. He doesn't love us conditionally, but unconditionally. Kaya magayon kung paano sinabi ni San Pablo, digdi sa first reading, ang manungod ki Hesukristo, sabi niya, ki Hesukristo, ang gabos na pangako kan Diyos, pirming iyo. Mas madali garong sabuton so English translation. In Jesus Christ, all of God's promises are yes. Not maybe, not if you're good enough, I will do my promise, but a firm and loving yes. In other words, Jesus is God's eternal yes. Nag-oopo ang mahal na Diyos sa satuya, in spite of our sinfulness and being fallen, He says yes to us in His promise to save us. Kung arog po kaini ang mahal na Diyos, anong gigibuhon ta? Masimbag. In the face of so great a love, we are being invited to respond. Bakong arog man po kaiyan sa relasyon kang tawo, pag igwang tawong padabaon kang maray, alangan man day ka magsimbag. Whenever we are in the face of so great a love, we are compelled to respond. We are invited to say our own amen. But how do we do that? How do we say amen to God's love? Yaon po ang simbag sa binasatang ebanghelyo. Jesus says, "You are the salt of the earth. You are the light of the world." Hilingon ta po ang construction kan pakasabi niya, kamo an asin, kamo ang liwanag. Dahil niya po sinabi na, try to be salt of the earth, try to be light of the world. Bako pong arog kaiyan. Ang sabi niya, you already are salt and light. Buod sabihon, ang satuya pong presensya, ang satong pagtaram, kung paano kita makiibahan sa kapwa, dapat nagtatao ini ninamit, ninliwanag sa kapwa na nakakaibahan ta, nanunumpungan ta. Magayon ang ginamit na imagery. Salt that has no taste is useless. Light that is hidden is wasted. In the same way, ang Kristiyano po na natatakot magsabuhay kan sa iyang pagtubod, Kristiyanong mayong pakinabang. Kristiyano na daing nakakatabang sa kapwa. If God is faithful, He deserves faithful witnesses. Witnesses who are visible, life-giving, witnesses who are truly salt and light. Kaya ihapot tangon yan sa satuyang mga sadiri. Ano daw ako nahihiling bilang liwanag asin kan kinakban? Because we become salt and light every time na kita nagiging mabuot, honesto, maugma, bakong pirming mamundoon, makusog ang buot sa atubang kan mga kadipisilan. That's when we become salt and light. The invitation for us is to bring flavor to a world that is often bland. Matabang ang kinakban, tawan tanin namit sa pagiging Kristiyano. We bring light to a world that is often dark. Kaya mantang importante po na pag nagigibo kita nin marhay, sabi kan kagurangnan, itago,
tanganing siya ang mabalos pag-abot sa langit. In another part of the gospel, he tells us this, a city set on a hill cannot be hidden. Di pwedeng itago ang gabos na karahayan. Importante man na nakapost sa social media ang ibang karahayan. Tapa nung maaraman kan ibang tao na naghihiro kita. Importante man na pag may ginibo kita, maaraman kan ibang tao na may ginibo ako. Of course, we don't trumpet that. Pag pinasalamatan kita, masimbag kita, salamat sa Diyos. Bako po itong sa kuya. Ang mahal na Diyos ang nagbusol sa muya to return all glory to God. We cannot keep everything in secret. And so, may I ask you, please, do not hide. Do not be Christians in hiding. Dai po maging Kristiyano na nakatago sana because there is no such thing as a private faith. All faith must be lived in public. Let people see you. Dai masupog na manguros sa jeep. Dai masupog mga G sa restaurant. Sabihon sa kapwa na Katoliko ako para simba ako. Dai masupog na panindugan ang katukduan kan sa tuyang simbahan. Stand by our Catholic faith. Please, do not be Catholics in hiding. Let people know the works of Jesus in your life. Tell them about the miracles of Jesus in your life. Not for your glory, but so that they may give glory to God. Our God is faithful, and He deserves faithful witnesses. Hagadon ta po sa misang ini, nakita maging tunay na asin sa liwanag kan kinakban. Nagtataong namit asin liwanag, nagtataong buhay sa kapwa. Magpamibi ka mo mga tugang tanganing ining sa tuyang atang, magkanigong akoon kan Dios amang makakamhan. Akoon manlugod kan kaguragnan an atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niya to asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan namimibi kami, kahiraking hilnga an samong paglingkod. Tanganing ang dinudulot mi, magin atang na makawiwili sa imo, asin magin pag-uswag kan samong pagkamuot. Huli ki Kristo samong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu, iitaasan mga puso. iniitaas mi na sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Dios. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matanos asin nakakaligtas, nadanasin minsan sa magpasalamat kami sa imo, kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkoran. Sa karahayan, linalang mo ang tao, asinan pinadusahan nin katanosan, sa pagkaherak, tinubos mo, huli ki Kristo na samong kagurangnan. Awot pamanlugod na ipagbuot mo na makasanong sa angelesan samong mga tingog, maludok na nagpapahayag nin pagtubod na nagsasabi. Banal, banal, banal
Kagurangnan, ika ng gadaan banal, burabod nin gabos na kabanalan. Kaya ining mga atang namimibi kami, pabanalakan ambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maging hawak asing dugo, kan sa mong kagurangnan na si Yesu Kristo. Kan siya sa rugaring niyang buot, pinasaluiban sagkod sa pasyon, nagkuasya ning tinapay, asing pagpasalamat, dinaak ini, tinaosa sa iyang mga disipulo na ansabi, mag-ako kamugabos asin magkakan ka ini, ta ini ang sakuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man pakapamanggi, pagkuan niya man kan kalis, asin giraray pagpasalamat sa imo, tinaosa sa iyang mga disipulo na ansabi, mag-ako kamugabos asin mag-inom ka ini, ta inian kalis kan sakuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa indo asin para sa dakul, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini pagibuhon nindo sa pagrumdum sako. Misteryo kan pagtubod. Ang pagkagadan mo kagurangan, ipinapamaratan niya mo. At pagkabuhay mo liwat, ipinapahayag, sagkod na ikaw magdaton. Kaya kami na nagrurumdum kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay asin kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat ta pinapagkanigo mo na mag-atubang asin maglingkod sa imo, asin nakikimahera kaming nag-aarang na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnanan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot. Kaiba kan sa mong papa si Leon, ang sa mong obispo si Joel, asin ang gabos na klero. Siring man girumduma sa imong pagkahera kan sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin ang gabos na mga gadan. Dangan, ako asin da sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kahiraki kami gabos, namimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Mariang Birhen, ina kan Diyos. Kaiba ni San Jose, sa iyang mabinion na esposo, kan banal na apostoles, urog na si San Judas Tadeo sa tuyang patron, si San Antonio de Padua, hasinan gabos na santos na kaidtupa na kapagayagayas sa imo, magkanigong magin kahiras kan buhay na daing kasagkoran, mag-umaw asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Heso Kristo. Huli sa iya, asin ka iban niya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin ka murawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Mamibi kita siring kan itinukdo kan satong kagurangnan. Ama nyamo na yaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadean mo, mangyari ang buot mo sa dagain siring sa langit. Ansa mong kakanon sa aral daw, itaw mo sa muya mo niyan, asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya, asin hare kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niyamo an katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, magindanay natalingkas sa kasalan, asin man ligtas sa gabos na kapurisawan,
mantang kami nagahalat kan maogmang paglaom asin pagdatong kan samong paraligtas na si Yesu Kristo. Hulita sa imo ang kahadean asin ang kapangyarihan, siring manan kamurawayan sa mga kapanahonan. Yesu Kristong kagurangnan, ika na nagsabi sa imong apostoles, katuninongan iwinawalat ko sa indo, ansa kong katuninongan itinatao ko sa indo. Hare paghilingaan sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkaniguan na kami mapatuninong asin magkaburonyog, susug sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan, danay na mapas sa indo, Asin sa imong espiritu. magpatinaraohan kita nin katuninongan. Uya ang kordero kan Dios, uya ang nagpapara kan mga kasalan kan kinaban. Paladan kitang inapod sa pamanggi ka ining kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong. Alagad magtaram ka sana asin ang sakong kalag mauumayan. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sa godpaman sa kaibahan mo. Amen. Kaligtasan, asin pagkapangayan sa imo kamurawayan. Ikaw ang tinapay ning buhay. Ang
mamibi kita. Kagurangnan, ang gawi mong nakakaumay, sa samong mga karatan, maugay na magligtas sa mo, asin sa mga bagay na matanos, magdara sa mo. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapas sa indo, Asin sa imong Espiritu. bendisyonan kamo kan mamumuto na Dios, an Ama, asinan Aki, asinan Espiritu Santo. Amen. Tapos na an misa, lakaw sa katuninongan ni Kristo. Salamat sa Diyos.